the. Kumna lu ta howlou e tu thei, Ravguangc ta thungc ku namei gana dingthau sw chamlou kho. Hymdaihlu khou 87, verse 9 to 7. He kandih le karamzian swan dauh o. Thuan o, thuan o, daic liangmei tingkauh baanchara guay. Daic liangmei tingkauh baanchara. Pumtan chakhwang kazanc khou tiigut ro. Chakhwang kazanc khou tiigut ro. Lauziu gangmei kum kana nunc ta gaklou. Lauziu gangmei kum kana nunc ta gak. Kabaanc puam rui neih marin pamlou e. Puam rui neih marin pamlou e. Thuan o, thuan o, Jisu hymdaihmei swan dauh o. Thuan o, Jisu hymdaihmei swan dauh. Thuan o, thuan o, tingsaeng neihla lu rui. Thuan o, tingsaeng neihla lu rui. Thuan o, thuan o, thuakloumeipu Jisu zanc ta. Thuan o, thuan o, thuakloumei Jisu Khrista. Niw paap zaeng khang ryanra zei kei theilou. Zaeng khang ryanra zei keilou the. Kamei niw khang toudai nganv makmei ringh bam e. Niw khang toudai nganv makmei ringh bam e. Thuan o, thuan o, theiloumei Jisu ta. Thuan o, theiloumei Jisu ta. Niw ryanra guay khangloumeipu ta thuan o. Niw ryanra guay khangloumeipu ta thuan o. Sa ngam makmei srinmei ramzian thuan o. Makmei srinmei ramzian thuan o. Thuan o, thuan o, Jisu hymdaihmei swan dauh o. Thuan o, thuakloumei Thuan o, thuan o, tingsaeng neihla lu rui. Tingsaeng neihla lu rui. Thuan o, thuan o, thuakloumeipu Jisu zanc ta. Thuan o, thuan o, thuakloumeipu Jisu zanc. Tingkauh rangc kat Hosana kagang diu. Rangc kat Hosana kagang diu. Guloumeipu Jisu tingsaeng khang guang tu the. Guloumeipu Jisu tingsaeng khang guang tu. Pirunlou o, muhzwng tingku guang khou. Muhzwng tingku guang khou. Khrista kei the, kandih ta hei rih ngamna. Khrista kei the, kandih ta hei rih ngamna. Pumtan hymdaih hei Poubauhmei tuang e. Hymdaih hei Poubauhmei tuang e. Thuan o, thuan o, Jisu hymdaihmei swan dauh o. Thuan o, Jisu hymdaihmei swan dauh. Thuan o, thuan o, tingsaeng neihla lu rui. Tingsaeng neihla lu rui. Kei the, meic gayna bam sa sa nunc kalou the. Aniu tuang duan kaguay hei kaguloumei, ravsuai lou lanmei, aniu tuang deacon kamei rana kagalou lam sw di tho. Ravguangc ta thuanc kuna meic gaymei kalum khou, kumna abiak thangc rui amen tiilou puni meic gaymei kalum khou. Thuanc ku khang biukmei, aniu lwmmei Ravguangc, Poubauhmei, nang zauzian nang tuang suaihiam tei kanganv mak nang daina thuanc ku the. Nang rui zianloumei paan khou ruina kaipouc aniu ta kanmei tuang tingkum ganv khou nang rui nkhalouna aniu tuang tuang guay hei kaipouc thuina gayna khang the ka. Kaipouc aniu lungckei lungcku aniu lungcguang guang the. Kumna bam khwan sini Kaipouc aniu khou khamnam khou tuangmei ryanramei mak nga Kaipouc nang rui nthuihna gayna zaylou the. Sei ni Kaipouc aniu neihlamei tuang Christmas, neihlamei tuang nang rui pualoumei tuang kum ngai aniu ti ariulou dat mak khang Kaipouc nang zat ta thuanc ku the, nang rui siamhlouna aniu tuang kum ngai hei kahouhmei rui simuk pasai khou rui chang zaylouna tingthuilou put ta khang. Khatni kandih tuang chamchun simei ruina, khatni aniu khou swnuh ryanramei rui, alakmei ruina aniu khou tii katuak guang nimei tuang guay khou tei Kaipouc nang laganlouna, aniu tei nang rui bam duaklouna, aniu tei ngai duaklouna, aniu luai mak pasai khou nang chang zaylou put thu twna hei guay Kaipouc san bauh swlou dat pi tuang the. Thuanc ku e Kaipouc, nang tuang zauzian, nang tuang suaihiam kanganv makmei ta. Kaipouc aniu takaimei tuang tingkum 2023 tuang tingkum khou, Kaipouc aniu nang khou huayneyloumei tuang ravsuai tei Kaipouc nang rui dawlouna aniu tingkum kumna aniu lungc guang the. Aniu taanc ruina sasuanna tat the, aniu lungckei lungcku aniu lungcruanna tat the, swnuh ryanramei azuh ni ariuna aniu lungc guang the. Kumna bam khwan sini Kaipouc nang rui aniu guay ti hei nang rui gayna nthuihna, sikum 2024 tuang Christmas riureymei tuang tingmik aniu ta ti ariulou dat mak khang Kaipouc nang zat ta tei hymdaihmei khou thuanc ku kaluai dat pi tuang the. Kaipouc aniu tuang program duan nungai hei Kaipouc nang bauh sinlou dat the. Nang rui bam duanglou tho, nang rui tat duanglou tho, aniu tuang kum ngai hei luai mak pasai khou nang rui ngai duaklouna aniu khou kandih tuang irang simei rui ramhmei thei aniu khou swnuh ryanramei alakmei rui aniu khou katuak guang nimei tuang guay khou tei Kaipouc laganlouna aniu neihla zaeng gayna, hapui tuang kum ngai hei luai kei mak pasai khou nang rui Emmanuel swna duanglou pui tu khang rui aniu tuang program duan guay, aniu tuang tingmik duan guay hei Kaipouc sa nang baanc khou nsinlouna thuanc kuna kum hei ni dat pi tuang the. Nazaretmeipu Jisu zanc khou swniam tho. Amen. Thuanc ku the, aniu tuang deacon ruina aniu tuang duan hei lam patlou kan the. Tau aniu mathangc ta kei dat khang, tau hei tithaymei ganv naina bam the. Kumna reyliangmei khang committee na tuang kaganv hei tiilou rey ni the. Kumna mathangc mathangc kage naimei ta information tei kaganv chana kumna meic ganv mathangc mathangc laalou pu tho. Thuan, lou khwan ta kai nimei tuang schedule tana palou puni. Thuan tarik 25 December tingsan nai lou khwan duan khwang 6 khou rui khwang 8 nganvna ta kai puni. Kumna zayloumei tei SK Duanthuilung mei ruina zaylou puni. Pari pou tei aniu tuang pastor G Adim pastor kamei rui laalou puni. Lan patpeilu, hymdailu, 113 tei suang chamlou puni. Lan patmei ravsuai tw ruina aniu tuang deacon K Karangdai kamei rui laalou puni. Tithaymei ganv, kaigutmei ganv ravsuai, kaigutmei ravsuai SK Sarengbo, church elders kamei rui laalou puni. Nugaymei lu BOF na thu ruina swansuina swlou puni. Na Bible palou nimei Hymchuiliu Phauhmei kamei ruina Bible palou puni. Pari ganv, pari pou, luai kaimei lu, hymdailu, kasing 100. Latku ai pa ram khalou kan the. Latku tw ruina, pari pou ruina raclou nimei tuang latku tw ruina Incarnation samei khou John 1:14. Meic guayna huayneina ravsuai nimlou nimei tei Achau Kamsuan kamei ruina laalou puni. Kumna program hei athuan lou khwan tuang langna kumna palou puni the, kumna ta thuan lou khwan khou ruina takai danmei duan ramna mathangna tithaylou dat puni the, thuanc ku the. Formation ganv khou latkaeng khatna salou ni e. Reyliang a aniu ta damcloumeipu, Poubauhmei Ravguangc ta daina thuanc ku the. Kumna kaneimei khou sei hei guangna bam gaymei kaguayna, atuang uza nunc, guangna bammei arammei pui ruhmei swmei kaguayna tei ni, laa zaeng gaymei Christmas tuang greeting tei tiimei tuang the. Kumna ai rui taw ding thana bammei hei, lat tanmeina salou ni the, aniu guay tingkum pum hei church sina kailuang rui lwm gayna aniu ti hei music committee twna mei tuang program khou hei kathei biang tei hylouna bam ra katuang the. Meic guayna program se mung ngang khwang ni ning e. Mei tuang program mei tuang se pa khou nang zat hylou bammei thu nzianlouna mei tuang seat arrangement lou bam tuang guang dungclou o. Mi hei aniu kaguay ti hei mei tuang service kalun tigaylou khang, mei tuang khumngai kalun tigaylou khang, Ravguangc rui la sa suaimei ganv khou thuanc suina thuanclou ngam khang, Ravguangc hym thuanclou ngam khang, kapuan karuhlou khang mei hei church tuang leaders nunc ruina, nampui nampu nunc ruina, ram ti, kailapuipu nunc ruina nangniw guay ta lwm gayna mei hei kapahlou pi tuang e. Kumna mei hei nangniw guay nzianlouna asei ki thu sei the tiki thu athuaklou khwan thu, aniu guay service kahouh mak ruina mei tuang seat khou guang laalou khang mei tithay pi tuang the. Mei guangmei sa e thu nkun thu lou dat ni tram khe. Mei phuammei na ni program phuammei na lat tanmei salou puni tingkum pum guang mak ge, lwm gaylou bammei tuang absent sw tan tan bam tuang how gay mak ge. Kumna ai phutna bammei hei kage nai tw sa bam the, nzianlouna guanglou o. Meicpui tinlou bam nuh e, meicpu tinlou bam nuh e, tuna lou bam nuh e, ngalou bam nuh e. Kazanc kazanc mei tuang program thei nai bammei tuang music committee tuang lou bammei bang hylou bammei guay tei arammei masei singbu nai the, masei singbu naimei khou ganv suina kathumh Christmas tuang committee rui selections lou bam e. Nang ta ata kapah towloumei sa mpeyna sangaymei nunc tei aniu guay hei thow kummei sa swan nina kazauh nina bam nuh e tiki thu mei tuang stage ding thauna Ravguangc tuang thuanc kumei tuang dam la ni bam nuh e tiki thu kata kapahlou ta mak nga. Lu swan ni la sa ni sini ganv suang ta bammei pey nai, sa ban ta bammei pey nai kumna nzianlouna, chabuan nunc thauna gaylou o, aniu guay Ravguangc ta thuanmei tuang lu la tei meic guayna thuanc suina, swan suina salou kho samei hei music committee biang ruina ranmeina kariak tuang the, guayna kuaklou pu. Ka the, kage nai rapmei tuang lat guay tei salou kan the. Aniu chuloumei na makmei taanv swna, taanv pat khang peyna nai twna the, kage nai twna the, sa bam tuang the. Kumna taw hei aniu kalum tuang duan khat la khou, kalam thu aniu rizanmei pou swmei Pou Trisha Pou kamei hei kandih panty talou kan the. Kata ni towmei tuang timei, kata ni towmei tuang swna, kakhunmei swna, mei thei bia hei peyna tiguanglou bam e, mi hei aniu gathering ganv khou zanc patna bam puni, aniu tuna bam puni, mi khang ta aniu ningtow chamlouna kalum chamlou khang the. Kaneimei khou, aram bazar khou bammei Sumbu kai rui ni, kakaimei Christmas khang mei thei hei kumna peyna tiguanglou bam e. Meic kaikhunc kanei khang tei meic gayna kalum puni, kalum kaimei ganv khou aniu tuang pastor kamei ruina kariangmei tei kumna laalou si thu meic gayna hune khou. Christmas tingmei tei tiilou, kamei gaymei tiilou the, kumna aniu hu kasuakna ta kanmei, zianmei nunc guay, meic ganv sa kai the, katuang neihlamei Christmas tingmei kathan ngai tuang kanmei nai the, hu guay, kumna, Mpouh tuang rui aniu kaikhunc guay khang tuang suaihiam tiilou, zianmei pou swmei sa pou, kamei ni kandih panty kan the, nangniw mei nzianmei guay ta kalou du the, kaikhunhmei nzianmei guay ta kalou du the, Mpouh nang rui kaikhunhmei guay kani tuang suaihiam sw da, nang rui swmlou o, Mpouh nang rui e, kata ningtowmei tuang swna, zaeng nimei tuang thai, nang khou silou the, Jisu. Suaihiam zauzian kaipouc Poubauhmei, Ringhpouc nang ta daihna thuanc ku e, aniu khang neihlamei Christmas tingmik gaymei nang rui tii riulou the. Kumna aniu hu suak kasuakna tarey kanmei, nzianmei, apouc swmei, Risapou kamei hei kata ningtowmei swna kaikhunc ruina tu khang zaeng khang tiguanglou bammei tuang puatsei hei ni, Ringhpouc nang khou silou e. aniu tu kai zaeng kai lana ringhpouc le. Kakai kaikhunhmei guay khou nang tuang suaihiam tiilou dana, nang rui swmlou dana tiilungclou khang, Poubauhmei, neih khat zaengsina lungc bam khwan sini, nang rui tiineihlaalou datmei tuang, nang rui swmloumei tuang suaihiam ta tiilou dat ro twna hei guay aniu ta thuakloumei Poubauhmei Jisu zanc khou kaigulouna huayney e. Amen. Gay the, aniu pastor ni kalum swna kalumlou dat kan the. Tau hei nuh gaymei lu, White Dove kaniw rui na kaganv laalou sini tho. Hello. Meic guayna gaymei tingzin. Aniu guay rui na swanlou nimei lu, meic guayna swanna chuna bammei lu de cho, tiki swanlou dat khang the, hymdaih lu khou 68, ai ginpu khat swna mang bam khwan e samei lu swanlou khang the. Ai ginpu khat swna mang bam khwan e, ningsingmei zingmei paap zing bang tha, Jisu rui ata phu tow khwan e, tau thu ai kai zuan bam di the. Nang ram gay, nang ram zian rui lam duai bam ni, apanty aringting nai bam san. Nang ram gay, nang ram zian rui lam duai bam ni, apanty aringting nai bam san. Ai na phu khou achang ti ringlou e, tingmik thui khang pumtan tiilou e. Chwnmei dui khou ata zaylou e, aphay kam thui makalou e. Swn karummei nsang ai tat kan khou, Bumaengh rui ai le tat sam ni, kabaanc rui ata zay guang tang ni, akhang sam datloumei kai kha. Nang ram gay, nang ram guayna khou Ravguangc suaihiam naimei sw di. Mpeyna thuanc ku the, nuh gaymei, khwan gaymei, kabah gaymei, Poidof ruina swnsuina swlou kan the. Aniu ru khou ni Ravguangc tuang suaihiam gayna laatowmei sw di tho. Tau hei aniu khang riuloumei tuang lasa, kamung bampui aniu tuang function chairman kamei ruina kaganv hei laalou pu tho. Mi guayna ta gaymei tingzin gay the. Sei hei ramh khatna sin makmei ai ti hei, heikummei tuang bampi laalou tho twna laalouna, salouna bammei Ravguangc luan tamlu school tangmei tiiloumei Ravguangc ta reyliang mak khou thuanc ku e. Kaneimei khou kabam baih baih thangc rui, duh duh thangc rui, kummei thei na khou rui, meic guayna heikumhmei tuang khumngai tingkum khou akhatna swmei aniu khang nthuk tap tapmei tuang khumngai hei naina bammei khou ai ni kadam la nchamlou ding e twna guangna bammei guay ta thiammei daihmei khay makna thuanc kumei ndauh tuang the. Gay the, ai lat gedau sa khang ni mak ge, riuloumei tuang lat sa na tei, sei luan tamlu school tangmei tuang khumngai hei aniu guay ngai suina ngai khou samei tuang lam na ta ai kumna salou khang de. Ramh khui hei Bible bam gedau pa pat lana ai sa khang ni samdai mak khe. Permit ni sw mak khe, kum zaeng khou ruina ai kumna salou ni e. Sei hei khumngai samei hei meic guayna ruina kachwn bai bai baina nai the, ai kumna salou ni e. Kaikhunc khou nowpu kaneina lungc sini, ai rui ningmei bai, akaipui rui ningmei bai twna lungcpui kandi de. Mei khou hei nowpu khou ganv thumh padeih kumna lungc pat datmei ganv khou kachwn bai dut dut de. Akhang tu gaymei ganv tei ganv khat khang tu si de. Ganv khat khang tu simei ganv ta akhang tu gay ta zinza ni. Mei kum sw ta, mei kummei zaeng khou ruina ngai raengc thaumei ganv khou, thowkumhmei rui zaengnei thumh khou twmei nai the, zaengnei nei thei luai the twmei nai the, zaengnei khatna observe swlouna luai the, luai the twmei nai the. Mei tuang zaengnei khatna observe swlouna nthaeng nimei ganv ta thu, tina aniu khou stage tei gang tang sang mak kummei ning de ntaw ganv khou thu. Mei tei kathang kazing gang pung de ning e, saeng thau dei thauna bammei thei. Nsei luan sini khumngai tuang hei chala bat bai kei tuang nai the. Kamung kazaeng ram gay khou dungc bammei khang suang kaithian kai tiki charinmei maansei dunu tat pat tagutlou khang simei na, mei tuang thiak tw ruina saeng thau dei thau guangmei tuang ruina aniu tuang kamung kazaeng gay gaymei, tingkum khou akhatnamei, nthuk tap tapmei aniu khang guang pualoumei tuang khumngai tei heikumhmei kandih tuang secular tuang saeng thau dei thaumei ruina tii amaan kei tuang nai tuang. Sei hei ni maansei chwn khou, sei zaeng nei na thumhna khou maansei ching na rui gang kalungloumei rui adih gay bam sw da tina kumna ning chiu kei tuang nai tuang. Hei ta ram mak ge aniu Christianmei tuang lulung khou thu. Ai hei apanty naina bam khou, aringting naina bam khou, Ravguangc ta thuanc kulouna lung ni samei tuang hei meic guayna nai suina nailouna aniu ngai suina ngai khou samei ta ai kum salou ni e. Ai Bible bam khat kum sa ngat lana Bible bam khat pa pa rap han da thuay mak kum luai rap khang de. Nsei hei ramh khat sin makmei tei hei deacon the ta bam thina, nang swlou the gayna kummei twna salou twna ai ui twna gang ding bam thina ni. Hu dungc bammei nunc, aru khou bam bammei nunc, atuang deacon pastor nunc guay rui akhang suang thay tap tapmei rana dena kum cha di thu, nang sei kum kapouh katiang swlou tho twna lottery tei akhou guanglouna sw bam tuang the. Kumlana theikum hei chairman secretary Teresapu rui function chairman sw ka the, secretary ruina akana Langguang Ngam sw ka the. Mei welcome address function chairman rui sana bammei ganv khou guangna dungc bammei guay tei asei hei gang dat makmei ni nai bam nuh the, nai bam the tei kum san the, kazanc mei mei tw mak sin thu. Nangniw rui hei tei ta kan the, nangniw ruina ai ti hei sei kum tuang swlou zauc o twna, function chairman swlou zauc o twna ai welcome address ti tang gang sa bam thin tau ha. Akana Ningliangmei tei function secretary swlou thu sa tei kamei ni thay pei kasang than than lana kum sw bam the. Mei tuang ganv hei lau khwan khang suang tau hei kum tatna bam tu. Ai tau welcome address tina bammei hei atuang lat hei nkun function chairman secretary sw dat namei nunc lat nking towlou nimei ni nai bam dat puni. Aniu maansei panty hei mi hei ninglou e thei, aniu panty hei ninglou e thei, taanv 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 ruai zihna kumna kapna apanty hei tabui nungc luai puni cho, atuang ganv hei tabui nungc luai puni cho twna aniu guay kumna kap kuna sini aniu panty lam sak bam khwan nai tuang de sap tuang e. Kumna kaganv nai bammei dak khou aniu guay hei neihlana tholou khou Christmas nungai dai sai the. Nungai de tin sa nimei, na pammeipu rui sw tina nungai khang ramei, ai rui sw tina nungai khang ramei, ganv khat rui sw tina nungai khang ramei, nsei kem nrang thaulouna bammei hei meic guayna gang kuduailou twna sw thau bam tuang de. Thowkumhmei kasa thu gang mak bam e, kum sw thu meic gaymei lungh pi ram sa ding cho lat chap sin ni. Kasa gang mak sing kasa gang, kasa gang mak sing kasa gang twna kem hei chairman secretary anei thu ramh thay tuangmei na, meic guayna rui mei thiak sw the gay mei de, mei thiak sw the gay pun de. Kem director nunc louna bam sini meic guayna rui gang masuangna twna gay bam mak kumna function hei meic guayna rui tii neihlalou khang the. Ganv khat rui nang ta tii neihlalou khang ramh khe. Ganv khat rui nang ta tii neihlalou ta ni nkhwalou rio samei ai kumna nthukna salou ni e. Asei hei function chairman swlou nang lana kamei serious sw hakpui la sai ne tei ning bam khwan cho ti thu, aniu panty khou ganv khat tei nkhwanna aniu lungc bam khang mei, nang ai ruina ringh bam arana ntai khang the. Ai neihlana neihla zaeng gayna lungc nimei ni, nang ran arana ruina neihla zaeng gaymei tuang lam tei ntaanna lungh khang de samei tei ai kumna salou ni e. Mi hei sa su lang e twna ninglou gay mak khe, nthukmei khou hei theihmei nsamei hei ai kumna sak e, doula Sunday nungna ta sini Satudaimei pu khat hei kathu katuang ram thei ta ailou khwan apampu, sanapu Nailen khou katuang ram thei akum cho kapum gay hak e, akumhmei ram thei thei cho sa tiki kamei hei lungcsi ryanra pui lu le ai ringc bam sa the sam tuang style khou kamei suicide sw la pi zai. Kum cho ti thu mei ram thei tu rui akhat the. Hei tei ni kamei thay khou le ai nsei thei the sam thay bam khou le doula kadauh kadauh na sini kumna theihmei maansei panty sam hei ai nthuan kadauh ngai teimei nai tham thu ai ngailou kham ni hei twna sa twna sumh nu nu tam e. Aniu panty hei doula kadauh na sini kazimei hang hangmei kum tat kadena asu antai guay bam sin thu aniu panty hei mata khatna khwalou o, ai ngailou kham ni hei sa twna ngai, ngai ganv kummei thei thu ngai bam thu twna salou tuangmei aniu panty thu Ravguangc rui sim bam tuang de sam tuang the. Kumna ngai suina ngailou o, kathow kathow khang tiiloumei tei program personnel nunc guay nzatlou tang makmei ni nai bam nuh e, program how makmei ni nai bam nuh e. Kum cho ti thu meic kumhmei zaeng khou ruina ai kalala sa kamei ta thi mei khou kauh makna program hei WhatsApp khou patlou thi luai tiki kummei thei Meic kum taanc puni, syan thiang puni samei, WhatsApp khou patlou the luai the ki twna. Kalungning cham cham sam bat batna ni bammei ni nai. WhatsApp khou ni patlou gay twna ni zauc bam the. Sei program khou ni kumna louna ni bam the, mei ni kaulou bam the. Mei khou hei program personnel nunc guay ni kathau kathau tu swsuina swlou samei na sa kan de ai sei khou ta di mama. Mei sa bammei kaba tu ngai suina ngailou khou ganv khat khat ta zauclou riu samei khou ai kumna salouna bammei tuang the. Meic guayna tanchuina tan lana Ravguangc ta thuanc kumei tuang dam gaymei tei lana bam khou samei tei ai kumna salou ni e. Bible bam akhatna thu palou khou. Kariak khum ngai samei tuang hei Levi thau 23 tuang akhat khou rui kanei khou tei kumna nai e. Mathang mathang zauc kei tei pari peyna nai e. Mei tuang khum ngai khou katlou nimei puat kai kummei the mei tuang kanpatmei khaylou makmei ngai khou katlou nimei puat kat tabui bui tuang peyna nai ai mei ta sa lak khe. Ai nsei message ni amak bi zaeng khou rui na. Kumlana, kanpatmei number one khou rui na, kanpatmei khaylou makmei ngai, AD kan khou tuang the, BC kan khou tuang khum ngai lam ta the. Kumlana, kaneimei khou rui na, napthan ngai, tingkum kathan ngai, changkai ngai, hei na ra makmei ngai hei padik nai. Jisu Khrista guangmei hu khou tuang ngai. Kumlana, nsei hei Jisu Khrista guang taanv khou tuang khum ngai thu akumna tha. Aniu guay nsei hei napthan ngai the, Khrista guang puan lungmei ngai the, Good Friday the, heikumhmei tuang ngai guay ha, aniu guay ngaina, kumna bammei tuang the. Ngai hei, pupouc kan khou tuang khum ngai, kachap kariak kan khou tuang ngai sai the thu, peyna nai e. Kazat kazat nai e, nanu ngai kummei, chakan gay ngai kummei, peyna nai de. Mei kumna rey khou ni kumna ngai bamlou e samei tei ai kumna salou ni the. Mathangc khou, AD ganv khou rui na akum dat bo pui ganv khou, Luk 2 tuang 8 khou rui 10 phau tei ai kumna palou ni e. Meic guayna zauc chamlou zauc khou, ai mei khou kum sa kei tang e thei, kumna luai rap ani de. Meic guayna zauc chamlou khou, lauziu gangmei nunc akhatni kauh baanchara nunc samei tuang lam khou tei, 8 khou tei kumna zauc kei zauc khou, 8 khou rui na 10 phau tei ai kum pa keilou zauc puni. Kumna mi ramlung khou tei, lauziu gangmei nunc mpang thangc laupuk khou kaniw lauziu pang ta zingbangc gak bam khwan e. Kumna Poubauhmei tuang baanchara gaanv akhat kaniw khou tiilou the khatni Poubauhmei hym rui kaniw daeng guay guayna gaanv the. Khoutei kaniw pingmei rui padik the. 10 phau ni tei zauc zauc khou, hei khoutei baanchara tei rui kaniw khou sa e, Ping riu, kalam thu, zauclo, ai nangniw khang gaychamv phungc guang e. Mi tei rui meic kapumna khou neihla daihmei phungc guang puni. Mi hei nsei tatna bammei tuang the, hei kathei khou nai bam thi se. Ningtingmei ganv thumh maeng ni, kumna lou kazauh zauh khou twna lou tuang the. Baansuangna ta nzuanna tatmei tuang tei, khui hei nai bam the ntaw pa kei kamei tei. Kaniw mpeyna pingna bammei ganv khou, Poubauhmei tuang baanchara rui na, nangniw ping riu, kalam thu, zauclo, ai nangniw khang gaychamv phungc guang e, mi tei rui meic kapum mak khou neihla daihmei phungc guang tuang e, twna sa the. Nsei hei, mi hei kabangc mazai khou nai bammei tuang logo hei, lauziu gaengmei nunc rampung khou tatna bammei tei, mei tuang maengc ta the. Nsei hei Jisu Khrista guang pualou nimei hei nthuan hei kumna guang pualoumei tuang lat tei pary pou nunc rui na kumna zay pat pan the. Kumna zaeng khou rui na, aniu lungc khou ni Jisu Khrista ningtingmei nunc rui kaniw lung gutna Jisu Khrista tabui thangc puanclou bam cho twna, baanchuangcna ta zauc lana nzuanmei kumna, mei tw ruina Jisu Khrista puanc nimei ganv khou lay nzuanna tatna bam tuang the. Lauziu gaenghmei nunc ruina tabui twn Jisu Khrista kiu aniu khang puanc, aniu khang thuakloumeipu khou guang puanclou puni cho twna nzuan lana tatna bammei kumna, nsei aniu panty thu tabui nungc Ravguangc guang dat puni cho twna aniu ringh bam ntalou lana, aniu ringh bam thay lana, Ravguangc guangmei tei nkhwanna, lungh gutna nkhwan bam numei nunc aniu the. Kum zaeng khou ruina aniu guay hei kaganv naina bam khou, aniu gay taanv taanc khou, gay taanv khou asut di khou, kumna khat le khat ta zauh makna, neihla zaeng gaymei tuang bam puni, aniu panty naina bam khou Ravguangc ta thuanc ku suina thuanc ku lana, aniu ringh bam ntaanv lungc lana, aniu lauziu gaenghmei nunc rui kaniw lungc gutna Bethlehem khou lay nzuan guang lana, Jisu Khrista puancloumei ta guangna kalum kamei ta kumna, aniu ni nkhamhmei ganv khou, Ravguangc guangmei ganv tei aniu nkhwan lana, kamei guangmei nungc aniu neihla zaeng gaymei tei khou ariu khang swna lungc bam da kho. Kumna aniu panty naina bam khou, khum ngai ni ngai suina ngailou da kho. Nang ai ta salou twna, kathau kathau khang tiilou twna, taanna sana bammei kum the. Naina bammei ganv khou aniu guay taanc suina talou kho samei tuang the. Daula nai khang suang, apanty napanty nsei gandai the. Kalala khui hei service kahouna kumna gangduang bammei khang suang, ntaw hei aniu panty gandai the. Nthuan pat dat kan the kumna gandai keyna bam the kum zaeng, aniu panty lam chaklou lana aniu guay neihla zaeng gayna Ravguangc rui puancloumei tuang khum ngai hei ngai suina ngai lana, mapung phana ngai lana, mei kumna ta ding mu ni twna, gay ding ni da twna sa khang aniu guay ngai suina ngailou kho samei tuang lat hei sa thay mak sini, kaeng khat kanei nu khwan sini, saloumei tuang the, chulou thayloumei guay khou Ravguangc tuang suaihiam gayna mbumei tiiloumei sw di o, thuanc ku the. Thuanc ku the, kamung bampi ruina kaganv lat suina laalou the, gay thu gay tiki, kaganv thu laa gay how mak twna meic gayna khang kagena rapmei tuang lakang gaymei tei meic gayna khang khou tiilou kan the. Khatni kage naimei azu kaguayna tei sa suina saloumei khou tei meic gayna piu suina piulou ru kho, twna karelou dat ni tuang the. Anamei taw hei aniu tuang duan hei luai dat puni the. Luai kaimei lu khou tei hymdaihlu khou 97, rescue na sanei hei zauclou mak khou no. Anamei tuang service luai kai e tu thei, zimang tan duan twna program twna bam the, 7:30 to 10 PM twna lou bam e. 7:30 tu kaimei kamei tiki thu, taw hei kumna sin kaduan zu kanim zaeng khou namei khou tei main city rui zaylou puni, meic gayna lu suanmei ganv khou za suina zaylou dat khang, main city rui zayloumei bam khou meic gayna ta suina talou dat kho twna salou nim tuang the. Taw lu ta howlou e tu thei meic gayna Ravguangc ta thuanc kuna ni thau sung sam lou kho. Gaanv bammei kahymdaihmei hei ai sa tang ngam khwan the. Ai samkuna kaw ra dawna, Gabriel le lu khiam ni tuang e. Kamei kaw lu suan khou, kamei kaw lu suan khou, paap le Ravguangc lungpuam khou rui kanlou khang kazei keiloumei ai suan bam ni tuang e. Karam gay ai thuan ni tuang e. Abu mang tingsaeng gaanv bam khang tingkauh puan piuloumei, tingkauh puan piuloumei, kakhou naimei kakhei liak guay, nzianmei padikmei lulung ta Ramdiang pu gay liangmei khwan rui. Ai swan ni tuang e tingsaengzaeng. Kati gun ndauhna. Kati gun ndauhna. Hei mi tingmik kiu guang puni. Tingkauh tangna akaipouc zauc. Ai how nipui nungc kiu. Khou kiu guloumeipu le ai. Tingsaengzaeng neihlana lungc ni. Zauzian phaan ri ngamna. Zauzian phaan ri ngamna. Ate mak gayna bam bam sana dungc kailou the. Ai kumna lakang khat kani salou ni the. Aniu ta hei meic gayna kalum puni the. Kumna reyliangmei khou kala tini kalum kan the kamei tiki thu aniu Ravguangc thuanc kulou tho. Kalam thu tamruna tachat tangmei Christmas ruina, asei tamruna chakiu tangmei Christmas welcome nganvna Ravguangc ruina zay guang tanglou dam ta thuanc kulou kho. Akhatni kaneimei khou mi tuang duan hei asei rui khouna 26 nganv ta kaina bam puni, mi na ram makmei New Year nganvna bam e. Mi tuang mung kaguay khou, aniu kaluangc khou, khatni kaikhunc khou, kandih tuang chamziu simei rui ram tek aniu church mansei kathuicna khou Ravguangc rui guloumei paan rui gayna mi tuang mung kaguay hei gayna thuina ta kai ngam khang meic gayna hwnei kho. Kamei kamei hwnei nina guangmei kaguay tei ni hwnei kho, kummei tu thei. Kariangmei tei aniu tu deacon Kagun Daipou kamei ruina laalou puni. Meic gayna hwnei kho. Thuanc ku khang biu rapmei, aniu ta damcloumei ringh Ravguangc, nang ramzianlou hei taanv swna lialoumei kaipouc, Poubauhmei nang zanc kanganv makna thuanc ku e. Aniu ta kaimei tuang tingkum khou tei, nang khou huayneylouna aniu Christmas tei luailou kan the. Heikumna sei kum 2025 tuang tingkum hei ni gayna ti riulou daro twna huayneymei tuang ravsuai tei Poubauhmei nang tidaw, nang rui dawlou datna, asei hei nang ma khou aniu guay ta neihlana thuanc kariumei ganv, guanglamei tuang ganv gaymei tiilou tow lou thuanc ku the. Poubauhmei le sei welcome tuang service khou rui thauna thuan kadaw hei, aniu laukhwan tingzin kalanv kage naimei kaguay tei, Ringhpouc Ravguangc nang ta thuanc kuna aniu ngai puni the. Aniu khou ryanramei katuakmei ngai lungc khou tiiphatlou riu. Tingnei gaymei tiilou o, kakum kaganv gaymei tiilou o. Aniu ti hei nang tuang khaloumei Bumaengc tw ruina meic pumc kathuicna ti hei ngai duangna pat tho twna aniu tuang program kaguay hei ni nang khou silou dat tuang the, aniu tuang pumcna nunc guay ni nang khou silou dat tuang the. Aniu ruina ning bam sini Poubauhmei le kakum kaganv ruina si bam rap e thei aniu guang tang langmei tuang mpeyna nai puni de. Kum zaeng Ringhpouc Ravguangc le, heikumhmei kaguayna simei guang nuhmei kaguay khou rui thu lagatlou tho. Tiki Ringhpouc Ravguangc, gaymei tuang suaihiam neihlamei ruina aniu tuang duan swmei tuang neihlamei tuang Christmas khatni neihlamei tuang tingkum kathan tei ngai tei sw ngam khang Poubauhmei na khalou tho twna meic gay ruina huayney kakamei tang suanmei Nac Mpouh ruina kariangna meic gayna ravpat dat nuh khang Poubauhmei Jisu Khrista zanc sana kalum nei e. Amen. Taw thu aniu tuang service hei luailou the. Kumna taw hei lu swanna Ravguangc ta thuanmei ganv hei nai puni the. Kumna Men Society ruina asei zama hei kumna zaylou puni the, meic gayna bam swni bamlou tho. Kumna meic gayna ni Men Society rui saloumei bang khou ta piu swni piulou khang taw hei kumna kaganv tiilou dat tuang the. Ngai sui khou, ngai sui mak khou, aniu meic guayna khou nai the. Christmas ganv na tiriulou mak ta, Praise the Lord kau khou tu. Kau tan kau khou ni. Mei kau arrangement bam khou men guay tei khou pat ding la reu si. Khou pat ding riana kau him ina lu sw thau khou ni. Kumna music committee guay tei kalun thang ngam de ai. Tau tu pat tho. Music committee ta nangniw sei absent sw mak ta kuaklou puni the. Mei tuang stage sw pat dinglou tho. Ai ra kalum bilou mak khou palou kham tho zialouna. Ai rui na praise the Lord kau them ganv hallelujah kau lou khou ni. Christmas gaymei tiriulou mak ta, praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Tau twna mai thau mai kum the. Pat tho, men guay tei pat tho. Guay ni last sam khou. Kumna music committee loumei kaguay tei ni patlou o stage khou. Kumna twna nganv guay rui na lu thu salou, swan khou rui na swan gay tuang the. Aniu guay thu thei khou ding a kumna bum bam ni the. Instrument guay tei ni ki tei adjust silou o. Patlou tho. Aniu guay function tuang chairman na sang kumna, aniu guay tuang panty meic thay ngammei mak ge kum zaeng rui na pum gay bang khou, phone gay bang khou mei guayna Ravguangc ta thuanc kulou khou twmei kariu ni pi tuang the. Information khatna salou ni e. Thuanlou khwan hei gate dang khou tei table offering nai puni, na meic gayna, bandai na phungc guanglou gay pu tho. Kumla twna khat da rui na, mei phone, khui taw e, lost and found. Phone khat phang the mei hei, gay hakpui phone de ni thay mak khe. Mai maimei guay ta, gangna, contest gang swlou pu tho. Mpu guay ta patlou tho. Khulang kham salou rey khou. Meipu twmei guay ta pat tho. Ai ra kalum bilum khou. Lu khat gaymei select lou si. Swan rey liang ha. Number 5 swan khou ni. Number 5. Hei hei tammei lu thu. Hei khou guang tho. Guang o masan nunc guay tei guang tho, guay khwang paan guang tho. Guang tho, mei guayna guang tho. Lu khat swan kailou rap, kalum rap khang ni. Lu suai mak ta kalum gay mak se. Azu sa, za. Function chairman tuang kumna tuang ni zi ma tuang kanei lu bo kan. 92. Guang o, masei na nunc guang o, ziki. Twna guay lu sa ready sw tho. Guang zi tha. Ki lalou zauc tho. Guang o maansei na nunc. suaihiamloumeipu Ravguangc khou. Lat hei gaypui ringhpui lat re. Ai phungc guang the, guang king o. Hei na de gaymei ringhpui lat. Hei na de gaymei ringhpui lat. Hei na de bumaengh ringh khang bo. Bumaengh ringh khang bo. Ravguangc Nac Jisu Khrista hei. Jisu Khrista tei. Aniu khang rui tiilou the. Rui tiilou the. Mundanv rav khang nap kau ngaymei. Mundanv rav khang nap kau ngai khou. Ganv ngam o kapumna tei. Kapumna tei. Hei tei gay khang gang khang mak ge. Hei tei gay khang gang khang mak ge. Hei tei maan tuang e nang khang. Tuang e nang khang. Hei na de gaymei ringhpui lat. Hei na de gaymei ringhpui lat. Hei na de bumaengh ringh khang bo. Hei na de bumaengh ringh khang bo. Ravguangc Nac Jisu Khrista hei. Jisu Khrista tei. Aniu khang rui tiilou the. Aniu khang rui tiilou the. Latzan sw khang tingmik na the. Latzan sw khang tingmik na. Katumna lunghlaic la tho. Katumna lunghlaic la tho. Panty tingmik hei luai pwkhou. Panty tingmik hei luai pwkhou. Guang puni latzan tingmik. Hei na de gaymei ringhpui lat. Hei na de gaymei ringhpui lat. Hei na de bumaengh ringh khang bo. Hei na de bumaengh ringh khang. Lu bu khou naimei sw zauc ni. Ravguangc Nac Jisu Khrista hei. Jisu Khrista tei. Aniu khang rui tiilou the. Khang rui tiilou the. Kai puni kaguangc Khrista hei. Kai puni kaguangc Khrista. Tingkauh thanmei nunc guay le. Mei guay tei le. Bumaengh kapwm khwan kariuna. Bumaengh kapwm khwan kariuna. Latzan sw ni kapwmna ta. Ni kapwm ta. Hei na de gaymei ringhpui lat. Hei na de gaymei ringhpui lat. Hei na de bumaengh ringh khang bo. Hei na de bumaengh ringh khang bo. Ravguangc Nac Jisu Khrista hei. Nac Jisu Khrista tei. Aniu khang rui tiilou the. Pou rui na kalumlou kan tho. Sakhwang zar sa sa te palum kan tho. Meic guayna pi pum kailou khou. Tingkauh thangc ringcna bammei, aniu lwmmei ringhmei Ravguangc, aniu guayna ta Jisu Khrista zanc khou huayney bu khou dawlou khang, nang tuang Bumaengh Nthanmei aniu khou tiilouna, zanc tei pumc rui ramh mak ge, nang rui nthanmei Bumaengh, sigay thaymei Bumaengh, nang khou huayney bu khou nang rui dawlou khang nuhloumei Bumaengh ta tiilou pui zaeng khou taw huayney pi tuang e. Ataw hei aniu nang ta thuanna, buanna, laluna bam puni the. Mi tuang ganv kaguay hei nang khou tii gualou the. Aniu khou khamnam nimei tuang, katuak kati nimei tuang, gaylak nimei tuang guay Jisu Khrista zanc khou rui thinglou pui tuang the. Kummei tiki thu nang ta thuanna buanna bam puni khou, aniu lung khou nang tuang Bumaengh khou na suam thaulouna, katiulouna, ai swanlou nimei asei rap ding the ni twmei tuang lungning ta naina, thuanna buanna bam ngam khang, nkhavlou kadiu khang, luai maksan bam tuanglou khang, Jisu Khrista zanc khou kalum nai pui tuang e. Amen. 66. Lu hei, lu zamei kabu gay dimei thu, aniu ni swan hei mak khe kum twna, mei meic ram hylou bammei tu swmei kum tuang ni, swan sa da zauc khou, meic ram hylou lammei tuang. Lu zanc. Thuanc ku di khou Poubauhmei Thuaihianliangmei. G key, 3/4, 2/4. G. Twna guay mei thay zalou si. Thuanc ku di khou Poubauhmei Thuaihianliangmei. G key. Thuanc ku di khou Poubauhmei Thuaihianliangmei. Kazauzian tei rui kanlou the. Kazauzian hei rui kanlou the. Ryanra theihmei khou rui aniu ta kanlou. Ryanramei guay khou rui aniu ta kanlou. Ntaw hei aniu gayna ariu dat the. Ntaw hei aniu gayna ariu dat the. He thuanc di khou aniu kanloumeipu. He thuanc di khou aniu kanloumei. Kabangc karuh thangc tat maan kanmei guay. Ruh thangc tat maan kanmei guay. Maan makna ariu dat the Poubauhmei zanc khou. Maan makna ariu dat the Poubauhmei zanc khou. Thuanpui khwan rui kau khou, Hallelujah. Rui kau khou, Hallelujah. Nchumhmei guangc Poubauhmei khum ngai luai the. Nchumhmei guangc Poubauhmei khum ngai luai the. Neihlapui taanv guay ni luai the. Neihlapui taanv guay ni luai the. Heikumna aniu ni tat maan ngam khwan the. Heikumna aniu ni tat maan ngam khwan the. Zing le nzang kandih khou lungclik khwan the. Zing le nzang dih khou lungclik ngam kan the. He thuanc di khou aniu kanloumeipu. He thuanc di khou aniu kanloumei. Kabangc karuh thangc tat maan kanmei guay. Ruh thangc tat Maan kanmei guay. Maan makna ariu dat the, Poubauhmei zanc khou. Maan makna ariu dat the, Poubauhmei zanc khou. Thuanpui khwan rui kau khou, Hallelujah. Rui kau di, Hallelujah. Welcome bam khou hei aniu ariu dat the. Welcome bam khou hei aniu ariu dat the. Abaanc zat hei rui hang guang e. Abaanc zat hei rui hang guang e. Khrista Poubauhmei khou neihlalou ngam mo. Khrista Poubauhmei khou neihlalou ngam mo. Sangaypui tingmik e, Pou Khrista zanc khou. Sangaypui tingmik e, Poubauhmei zanc khou. He thuan di kho aniu kanloumeipu. He thuan di kho aniu kanloumei. Kabang karuh thangc tat maan kanmei guay. Karuh thangc tat maan kanmei guay. Maan makna ariu dat the, Poubauhmei zanc khou. Maan makna ariu dat the, Poubauhmei zanc khou. Thuanpui khwan rui kau kho, Hallelujah. Rui kau kho, Hallelujah. Neihla zaeng gaymei tei kathan pat dat diu. Neihla zaeng gaymei tei kathan pat dat diu. Lung le bumaengh zip thau datna. Lung le bumaengh tei akiakna. Aniu khang rui kamei le ryanra kanmei. Aniu khang rui kamei ryanra kanmei. Guangc Khrista thuanc ku khang kathan sw dat diu. Guangc Khrista thuanc ku khang kathan pat dat ro. He thuan di kho aniu kanloumeipu. He thuan di kho aniu kanloumei. Kabang karuh thangc tat maan kanmei guay. Karuh thangc tat maan kanmei guay. Maan makna ariu dat the, Poubauhmei zanc khou. Maan makna ariu dat the, Poubauhmei zanc khou. Thuanpui khwan rui kau kho, Hallelujah. Rui kau kho, Hallelujah. Lu ding kapahlou. Lu zam. Kaphay karing mei guay tu pa tho. Kaphay karingmei dang dungc mat tho. Lu ma kha. Khou ni ghari tu ge nai ni, wall clock halou ga dungc e. Khwang zau ra ha. Ha. Lu so. Ha. 87. Duipang ram ga ai guang bang pu. Ha. SIM card khat ta kailou e thau tuang so. katuang tuang phone check swna guang laalou nu. Diki. Duipang ram gay sang ni, duipang ram gay sang khang, so so la so sa khang. Duipang ram gay gay guang tang tu. Kandih maan kanmei ta ning lak khe. Maan nimei ta ning lak khe. Kandih apam ta ning dat lak khe. Kandih apam ta ning dat lak khe. Ringhmei thingbang Pou Khrista ta ning e. Thingbang de gaymei khou ta. He ning e Poubauhmei ram tei. He ning e Poubauhmei ram tei. Khoutei lung ryanra nai dat lak khe. Khoutei lung ryanra nai dat lak khe. Akhang chamdanvmei duipang ram khou. Akhang chamdanvmei duipang ram khou. Ringcthau datmei guay lung nipui ram. Ringcthau datmei guay lung ni ram. Hei ram ta ning a achun si e. Hei ram ta ning a achun si e. Lauziuna le kanloumei bangpui ram. Kanloumei bangpui ram. Hei kandih hei galouna tat ni. Hei kandih hei galouna tat ni. Hei ram tei ai rui guang tang puni e. Ai guang tang dat puni. He ning e Poubauhmei ram tei. He ning e tam danpui ram tei. Kandih ryanra paap gaypui ram tei, verse 3. Kandih ryanra paap gaypui ram tei. Tuan puni hei ram guang tang pwkhou. Kara suan nung de. Guang tang pu. Kara He ning e Poubauhmei ram tei. He ning e Poubauhmei ram tei. Khoutei lung ryanra nai dat lak khe. Khoutei lung ryanra nai dat lak khe. Akhang chamdanvmei duipang ram khou. Akhang chamdanvmei duipang ram tei. Ringcthau datmei guay lung nipui ram. Thau dat kanmei guay lungpui ram. Khoutei akhang chamdanvmei ram khou. Khoutei akhang chamdanvpui ram khou. Neihlana bam ni ryanramei guay rui. Neihlana guang ni ryanramei guay rui. Kaloumeipu le kaloumei guay. Kaloumeipu le kaloumei guay. Ntam dat mak nga bam puni e. Ntam dat mak nga bam puni e. He ning e Poubauhmei ram tei. He ning e Poubauhmei ram tei. Khoutei lung ryanra nai dat lak khe. Khoutei lung ryanra nai dat lak khe. Akhang chamdanvmei duipang ram khou. Akhang chamdanvmei duipang ram khou. Ringcthau datmei guay lung nipui ram. Thau dat kanmei guay Ai chorus tei ni thuan ta ni kum sa mani che. Hei ning e pou bammei ram tei. Khou, hei dang ni. Soi mei thai tu ni a, soi. Nang mei thai nai un ram. Kumna Luka khou, sa luan gutmei ni nai u tu e, sa sinmei guay ta. Karuak 32. Ruak sw nuh mak khe tu e. Na. Lu zanc ni salou ram bo. Lu zanc salou tu po. Zianlouna. Kandih ringhmei dui riang lui tat sini. 32. Atuang lu bu kathan na zi. Ki di salou ra ra ba se. Kandih ringhmei dui riang hei lui tat sini, tu bammei khwan khou lu paro. Kandih ringhmei dui riang hei lui tat sini, tu bammei khwan khou lu paro na. Biki. Tuang khwan khou. Tina dai mai. Biki B. B, B, B. Kandih ringhmei. Mangai nu mei mei ki ta. Kandih ringhmei dui riang hei lui tat sini, twmei khwan khou lu paro na. Kandih ringhmei dui riang hei lui tat sini. Hu thu namdai gaymei kanan ram tei. Namdai gaymei kanan ram tei. Akhang neihlamei pirun tei na guang the. Akhang neihlamei pirun tei na guang the. Kapma kandih ram khou hei bam sang lak the. Kapma kandih ram khou hei bam sang lak the. Tingsaeng lak the kandih ryanramei guay. Tingsaeng lak the kandih ryanramei guay. Kawloupui khwan tei ai swlouna. Kawloupui khwan tei ai swlouna. Guang bam pang khou nkhwan ngam makpui khwan rui. Bam pang khou nkhwan ngam makpui khwan rui. Zianmei nunc kapmei tingsaeng lak khe tu e. Zianmei nunc kapmei tingsaeng lak khe tu e. Ai bampui ram dui riang hei sang khwan sini. Ai bampui ram dui riang hei sang khwan sini. Zayloumei pu kanthiu ta zauc lana. Zayloumei pu kanthiu ta zauc lana. Tingkauh nthanpui ram tanglou puni the. Tingkauh nthanpui ram tanglou puni the. Khoutei nzianmei nunc ntam dat lak the. Khoutei nzianmei nunc ntam puni the. Tingsaeng lak khe kandih ryanramei guay. Tingsaeng lak khe kandih ryanramei hei. Kawloupui khwan tei ai chulouna. Kawloupui khwan tei ai chulouna. Guang bam pang khou nkhwan ngam makpui khwan rui. Bam pang khou nkhwan ngam makpui khwan rui. Zianmei nunc kapmei tingsaeng lak khe tu e. Zianmei nunc kapmei tingsaeng lak khe tu e. Nzuan ni the ai tingsaeng gaypui ram tei. Nzuan ni the ai tingsaeng gaypui ram tei. Munpuang gaymei guay tei puang tuai mak e. Munpuang gaymei guay tei puang tuai mak e. Lauziuna le tingkauh munpuangpui ram tei. Lauziuna le tingkauh munpuangpui ram tei. He nang zei paan khou khou ruina ai guang tang ni. Nang zay pan rui, Tingsaeng lak khe kandih ryanramei guay. Tingsaeng lak khe kandih ryanramei guay. Kawloupui khwan tei ai chulouna. Kawloupui khwan tei ai chulouna. Guang bam pang khou nkhwan ngam makpui khwan rui. Bam pang khou nkhwan ngam makpui khwan rui. Nzianmei nunc kapmei tingsaeng lak khe tu e. Nzianmei nunc kapmei tingsaeng lak khe tu e. Sa bammei ram gaymei khou guang tang pw khou. Sa bammei ram gaymei khou guang tang pw khou. Thei thu maan kanimei ta ning lak khe. Thei thu maan kanimei ta ning lak khe. Poubauhmei ram tigaloumei guay tei ni. Poubauhmei ram tigaloumei guay tei ni. Tang makna tingsaengzaeng gaanc bam puni the. Tang makna tingsaengzaeng gaanc bam puni the. Tingsaeng lak khe kandih ryanramei guay. Tingsaeng lak khe kandih ryanramei guay. Kawloupui khwan tei ai chulouna. Kawloupui khwan tei ai chulouna. Guang bam pang khou nkhwan ngam makpui khwan rui. Bam pang khou nkhwan ngam makpui khwan rui. Nzianmei nunc kapmei tingsaeng lak khe tu e. Nzianmei nunc bammei tingsaeng lak khe tu e. 37, 37. Kasubangc kabam gaymei khou. B key. Kaloumei guay baanv thay puni. Kaniw guay tei tingsaeng ringhmei la. Pui kanv khou neihla puni the. Lungc puni, lungcsuang puni the. Zauzian Poubauhmei ta thuanna. Tingsaengzaeng neihla bam puni the. Kasubangc kabam gaymei khou. Kasubangc kabam gaymei khou. Kapmei ryanramei nai lak khe. Simei le nthiammei ringh dai e. Lungc puni, lungcsuang puni the. zauzian Poubauhmei ta thuanna. Zauzian Poubauhmei ta thuanna. Tingsaengzaeng neihla bam puni the. Kasubang kabam gaymei khou. Kasubang kabam gaymei khou. Kasubang kabam gaymei khou. Ryanra ryanriumei nai lak khe. Ryanra ryanriumei nai lak khe. Ringhpui duikhun khou duilou puni. Mei duikhun khou duilou puni. Gun nkhwanmei suang khwan puni. Nkhwanmei suang puni. Lung puni, lungsuang puni the. Lung puni, lungsuang puni the. Zauzian Poubauhmei ta thuanna. Zauzian Poubauhmei ta thuanna. Tingsaengzaeng neihla bam puni the. Kasubang kabam gaymei khou. He hei khou tei bammei nunc tei. Kandih ryanramei khang lak khe. Tingkauh ram gaymei tei laa puni. Tingkauh ram guay hang puni the. Lung puni, lungsuang puni the. Zauzian Poubauhmei ta thuanna. Tingsaengzaeng neihla bam puni the. Kasubang kabam gaymei khou. 42, 42. Phone tan hau bam ni za. Ramgay neihla liangpui lat nuh lo. B ki. B. B, B. Ramgay neihla liangpui lat nuh lo. Kandih khou rui phangzau lana. Kandih khou rui phangzau lana. Ai bam ni e ramgay khou tei. Ai bam ni e ramgay khou tei. Kandih lung ryanra tuan pwkhou. Kandih lung ryanra bam tei na. Ai bam ni e hei ramgay khou. Ryanramei abumaengh tat ro. Kaloumeipu Poubauhmei Jisu theilayna. Kaloumeipu theilayna. Nang paap nritmei guay kandih khou hei lou du lana. Kandih khou hei lou du lana. Ram gay tei nzuanna tat ro, tat ro. Ning e gayna bammei nunc ram tei. Ram gay zauna lu suanpui bam. Ram gay zauna lu suanpui ram. Sam thei thei ngum zayna kum, ngam zayna kum. Sam kani e ram gay zuanna. Ringhpui thingbang khou sam tang ni. Ryanramei abumaengh tat ro. Kaloumeipu Poubauhmei Jisu theilayna. Khwang hiu si mai lo. Khwang hiu si khou lu a khou tini. Nang paap nritmei guay kandih khou hei lou du lana. Ram gay tei nzuanna tat ro, tat ro. Ringhpui tingmik tei ningtow pwkhou. Kandih ryanramei rui gumliam. Ai lung gaymei guay hei maan khang. Kaloumei na nunc bam phuna. He abumaengh le sam tat ro. Ryanramei abumaengh tat ro. Kaloumeipu Poubauhmei Jisu theilayna. Nang paap nritmei guay kandih khou hei lou du lana. Ram gay tei nzuanna tat ro, tat ro. Ram gay tei nzang ni. La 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 sang. Sa mei sa mei ka sa nai ni. Lu sw tang lu de. Lu sw tang ya. Lu sw nu. Ravguangc ta nu lung ni khou zauc na. Ravguangc lu ta sw nu. Kum mei tei ni lung de la. 28. Ha. 44 sw re ko ta po. Ai nkhwan e guang daihmei. Sa. Dui sa, simei nunc tei. Khou pian ni. Tina lou lou se. Dui zam. B. B, B, B. List tei lou guang tho, palou tho. Syan thiam, syan thiam khou nang mak lang guang, guangmei nunc tei. Nang mak lang na ni. Guangmei kaikhunc guay tei. Tau syan thiam ni the. Meic lu luai, charu kuni. Meic luai te, ti palou tho, thu khou. Zauzianlouna Pu Guangmeipu ta ningtan mak ge. Tingkauh Eden than gaymei tei. Tingkauh Eden than gaymei tei. Ryanra ryanriumei makpui ba. Ryanriumei makpui ba. Hei tabui nungc guang tang ni cho. Hei tabui nungc guang tang ni cho. Nang tingsaeng guang daihmei, swpui ram gaymei. Guang daihmei, swpui ram gaymei. Na guang o kanloumeipu. Na guang o kanloumeipu. Rih dai e kandih khou hei. Kandih khou hei. Kandih khou hei ryanraloupui bam e Calvary. Kandih khou hei ryanraloupui bam e Calvary. How mumei guay guang e nang ta adawmei nunc tei. Tingkauh Eden than gaymei tei. Tingkauh Eden than gaymei tei. Ryanra ryanriumei makpui ba. Hei tabui nungc guang tang ni cho. Hei tabui nungc guang tang ni cho. Nang tingsaeng guang daihmei, swpui ram gaymei. Guang daihmei, swpui ram gaymei. Hei bui thangc sa kanloumei. Hei bui thangc sa kanloumei. Zion luangc gut gaymei tei. Luangc gut gaymei tei. Paap guay tei nthan diu khang. Paap guay tei si nthan diu khang. Zei tei luangc kailou the. Zei tei luangc kailou the. Paap guay maanpui bam e, tingsaeng ngamdai gaymei khou. Paap guay maanpui bam e, tingsaeng ngamdai gaymei khou. Kanloumei guay gayna bampui ram gaymei khou tei. Tingkauh Eden than gaymei tei. Tingkauh Eden than gaymei tei. Ryanra ryanriumei makpui ba. Hei tabui nungc guang tang ni cho. Hei tabui nungc guang tang ni cho. Nang tingsaeng guang daihmei, swpui ram gaymei. Hei kandih hei maan puni. Hei kandih hei maan puni. Tigun daihmei guay hei ni. Tigun daihmei guay hei ni. Kanloumeipu ruina khwam kariu ni mei guay ta. Kamei zianmei nunc rui tigun daihmei la puni. Kamei nzianloumei thuanc ku o, hallelujah. palou tho sw khou ni. Bench chair dualou thu se. Function tuang chairman lak nai tu guang o, list lou guang. Mei da khou mei thay tu ni. Kala kha kha sw khou ni, pull up sw khou tu. One one ni. Function secretary dui. Function secretary na tuang list tei pung ang ta. Khat khat sw khou ta. Twna twna gaymei kanei ding thaulou kham se. Hei kalaklou khang. Ha. Sa luang tho. List phung mana. Pa tho. Sian thiang makmei kai guay ta pa tho. Akai khou sian thiammei ke sam guay thay ding hi cho sa bam sana. Kadui lou ra twna ni. Panian san jokes lou tu. Ani joker hei hak tuang de. Pa tho. Echo lou ne, pa tho, pa tho, pa tho, pa tho, zakhang lou ne. Hai, mike parai ho. Baki ta nu ma. Palou thu si, thau thau kai cho. Pou, Pou Jason bu dui. Parai tho. Ai phang prap nang san piang hou rai thin si. Pa tho. Nang kai ganei pa ro. Ganei mi ta thiam ni. Ganei mi ta thiam ni. Pate, pate, mgana ban hiu lou khou si. Riu loumei tuang sana. Khou hei, khou hei, hu khou si nzianlouna. Khou share nai the. Phey kala namei twna guay tei patna ding riang tu si. Ki ti tina kawmei kum. Guitar ki ti tina kawmei ne. Tina mei kazauh. Taw padungc bammei nai hei kaikhun bye bye e. Tingkauh thu ra, nai ya. Nang khou nai ta, aniu guang e. Tipatlou tho, tipatlou tho. Tipatlou tho, tipatlou tho. Neihla pui kam tipatlou tho. Poubauhmei Jisu thuanc kariu khang e. Poubauhmei zanc khou nang timei. Poubauhmei zanc khou nang timei. Pey khat pey nei na khwan sini. Alau kham neihla pui zaeng rui. Nang khou nei khang. Kala kha kha sw khou, kala kha kha. Kazaeng bam guay ni gulou tho. Tipatlou tho, tipatlou tho. Tipatlou tho, tipatlou tho. Neihlapui kam tipatlou tho. Poubauhmei Jisu tuang kariu khang. Amen. Poubauhmei zanc khou nang hamhmei. Poubauhmei zanc khou nang. Khwang de rolling ta sw yu de. Kai thanei na, guan sini na, alau kam nai, lapui zang rui, nang khou nai kha, aniu bang e. Haplou dat ro, haplou dat ro. Haplou dat ro, haplou dat ro. Neihlapui kam haplou dat ro. Poubauhmei Jisu tuang kariu khang. Amen. Poubauhmei zanc khou nang hamhmei. Poubauhmei zanc khou nang hamhmei. Kai thanei na, khan sini na, alau kam nai, lapui zang rui, nang khou nai kha, aniu guang. Haplou dat the, haplou dat the. Haplou dat the, haplou. Neihlapui kam haplou dat the. Poubauhmei Jisu tuang kariu khang. Amen. Haplou dat ro, haplou dat ro. Haplou dat ro, haplou dat ro. Tipatlou tho, tipatlou tho. Poubauhmei zanc khou nang tiimei. Poubauhmei zanc khou nang tiimei. Kai thanei na, khan sini na, alau kam nai, lapui zang rui, nang khou nai kha, aniu guang e. Tipatlou the, tipatlou the. Tipatlou the, tipatlou the. Neihlapui kam tipatlou the. Poubauhmei Jisu tuang kariu khang. Amen. Poubauhmei zanc khou nang hamhmei. Poubauhmei zanc khou nang hamhmei. Kai thanei na, khan sini na, alau kam nai, lapui zang rui, nang khou nai kha, aniu guang. Haplou dat ro, haplou dat ro. Haplou dat ro, haplou dat ro. Neihlapui kam. Alau guay tu mei thai rou mei de gu ta kazaeng bam guay ta, mei thai rou da mei de ta. Jisu tuang kariu khang. Amen. Haplou dat dat ro. Haplou dat ro, haplou dat ro. Neihlapui kam haplou dat ro. Poubauhmei Jisu tuang kariu khang. Amen. Poubauhmei zanc khou nang hamhmei. Poubauhmei zanc. Khwang hu sui mai o. Hamhmei. Kai thanei na, khan sini na, alau kam nai, lapui zang rui, nang khou nai kha, aniu guang. Haplou dat ro, haplou dat ro. Haplou dat ro, haplou dat ro. Neihlapui kam haplou dat ro. Poubauhmei Jisu tuang kariu khang. Amen. Haplou dat the, haplou dat the. pui gay khang rui, kamei rui, neihla, neihla na Ravguangc khang dance sw the. Tiipatlouna bammei khang suang, Ravguangc rui gayna suaihiamloumei sw pu tho. Kamei rui taimei ruimei khat khou, kanow kana khou, alau nunc guay, mei masing thayna, lungc guay singkhuna lungmei kaikhunc sw bam kan tho. Hei hei! Zui! Hei hei! Zui! Hei hei! Zui! Aniu guay ramh thay nai thi de. Kaidaengna hak bam de the. Rih hei tan hak bam the, paeng pat la ri thu. Pat tho, pat tho, siang salou nimei tui. Microphone ti twna, microphone tiilou kham e tara mei tei hui. Khou twna si, hei khat ta sin si. Ding thay twna how dam khin ni. Camera how tu zalou. Thaylou, howlou. Uai. Kandihmei guay. Khrista guang puan pui ngai khang ruina. Uai. Aniu ruina nzianmei, Ravguangc rui nzianmei study kai khou. Uai. Lungmei Phor Phwamling kapi Samthau nunc ruina. Uai. Ravguangc tinggun thuan khou twna. Uai. Syan kasing hei. Singru phay pungu tiilouna bam the. Mei syan tiipatlou bammei tuang syan hei Ravguangc ta nzian e twna tiilou tuang de. Mei tuang syan ruina meic guayna khou chuzaenghmei suaihiam laatowmei tuzangmei guayna meic laa zaeng gayna lungc bam puni o. Kai khou ni lungsaeng lungdaina panty lungsingna lungcguay singkhuna Ravguangc khang tiipat hei, kai hei, kai heina lungc bam puni tho. Abek! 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 Thow kummei, mathangc khou. Akai thiam mak ge twmei kai tei, guang bammei tei patlou kham se. Thauna gay ding e. Pat tho. Sei, ntau, thianglou makmei maansei guay tu thu, kaganv ni mak twpui zaeng khou ruina, thiang taanv pun the kum zaeng ruina, zaeng si bam namei thowkumhmei kai thiang towloumei nai the khou thu, meic mak e thei thu, mei mei tingkauh dat mak khe, lut swan thau dat pun the. How cho, nkap pa kum. Khat thu pat the. Manager kai taw rui pat di hei. Taw patmei hei, aniu rui nzianmei. Uza daihmei the. Makam hospital tangkhay ta phungc bam tuang the. Lusuanpui guay ta palou tho, na sui suina chulou khou, meic guayna thau dinglou, twna ganv guay tu. Thiam thau sa the meic guayna thi. Guitar, guitar ki de lal de zau. Tingkauh thu Ravguangc dai liangmei, tingkum kumna zaylou lana, asei nang sa mun ngaimei khou, nang khou dai ga, aniu guang e. Salou o, palou tu, tiipalou tu, neilapui kam tiipalou tu, Poubauhmei Jisu, tiipalou tu. Poubauhmei zanc khou nang tiimei. Tipatlou tho, tipatlou tho. Tipatlou the, tipatlou the. Haplou dat ro, haplou dat ro. Poubauhmei zanc khou nang hapmei. Haplou dat ro, haplou dat ro. Poubauhmei zanc khou nang hapmei. Haplou dat the, haplou dat the. Haplou dat the, haplou dat the. Neihlamei kam haplou dat the. Poubauhmei Jisu, pariu khang. Amen. Hei, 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 hei. Sanchuina salou o ganv khat. Speed nai mei mei. Tau hei, tara sa pu ganglou si. Mei tuang next khou kaina, suaihiam liu kai nai, kana zanc thay dam kin si. Tara sa pu gang tho. Ganei ta sang da ni. Gaingam Siliu kai. Ganei sim, Gaingam Siliu kai. Swan swan nimei tara sa pu gang tho. Khou tuang ganv guay kalang kasiam bang ta aniu guay zauc na khou. Aniu tuang duty tu khou sw ra khou. Syan thiam bammei tuang. Ringlungpu salou tho, tau. Ringlungpu kakhwan tanmei pen the. Ya. Mei khou san ti tu. Sasuaina. Sasuaina khang san tu mei khou. Hei twna lay nu de za. Hei twna lay na sa nu de. Hei, thaylou, howlou. Nang khwan ram tan. Aniu rui zianmei Makam Hospital tuang manager daeng khou, Ravguangc tigun thuanc guang tina, kamei rui lungning daina, lupa 300 sui hei tii patlou bam the. Kakairu khou Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw kandiu tho. Kakhang ni service hei khang suang gaymbu hei heimei Ravguangc rui tiiloumei sw kandiu tho. Kakai kikta gayna sa patna lung bammei kaikhunc sw kandiu tho. Ravguangc tuang suaihiam gayna laatowmei kaikhunc sw kandiu tho. We have, we have, we have. Thank you so much. Kakai ni taluai lana lungczaymei sw kandiu tho. Mathangc khou, pat tho. Tau salou kamei tui. Bam ni khou tu si. Tina lu tei daihmei khat tu kai da ho. Ha. Ding bam tu pat pen the. Sian la bam di hei na. Pat pen the na. Lu swan thau nu the. Khou thu Ravguangc dai liangmei, tingkum kumna zay lou lana, talou tu, neihlamei ganv tipatlou khou, Poubauhmei Jisu. Kaina suaihiammei kai ta patlou tho. Amen. Poubauhmei zanc khou nang tiimei. Poubauhmei zanc khou nang tiimei. Kaneimei gang o. Kai ngam si lu puni gang o. Bam kanei nai de. Tiipatlou the, tiipatlou the. Hiu thu tha ru thu ne. Hiu tha nga swa kha bu tram thu. Kuang tu tum tu tuang go thu ne. Haplou dat ro, haplou dat ro. Poubauhmei zanc khou nang hapmei. Haplou dat ro, haplou dat ro. Poubauhmei zanc khou nang hapmei. Haplou dat ro, haplou dat ro. Poubauhmei zanc khou nang hapmei. Haplou dat ro, haplou dat ro. Poubauhmei zanc khou nang hapmei. Haplou dat the, haplou dat ro, haplou dat ro. Poubauhmei zanc khou nang hapmei. Haplou dat the, haplou dat the. Hei, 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 hei. Bang khat ta ti salou tho. Sei, syan ni thian o tum khe. Sei rui nganvmei sw puni. Tiiloumei guay sansimei sw puni. Tau hei arammei local church mei guay tui. Thowkumhmei kai. Sei hei gang lamang the ni. Thuan kadau kani. Thiana puni ha. Gay the, ai, salou pun the ni. Hei, chulou thaylou. Asei December tarik 24 pi nung, aniu rui nzianmei suaihiammei kai khou, aram Lumai number 4 Kapi Samthauna rui, Ravguangc tinggun thungc khou tina kakai khou naimei kasang lupa 2000 tiipatlouna bam the. Tiipatlouna bammei kaikhunc khou Ravguangc tuang suaihiam bu laymei laatowmei sw kan ni tho. Kakai tuang service career kaguay khatni lana promotion gaymei Ravguangc na tiiloumei sw kan ni tho. Lungsang lungdaina nac nunc swmei kaguayna officer gaymei sa patmei, ravchaptatmei nac nunc sw kan ni tho. Lungc gay singkhiu, lungc gay sungna lungc bammei kai sw kan ni tho. Hep hep! Hep hep! Hep hep! Tau hei, kamei hei PHED khou SO meic daihmei sw bam tuang the. Sem rui SO ma'am. Lu sundar khuni. Tau, meic gayna rui, neihlana, swan swan khou tina, lungning daina, baanv daina, tiipatloumei kailak, padeih ruina, tiipatloumei hei, 12000 sui. Mana baanv da bro ho. Ai ningmei ram tei mun puang ni padik e. Gaypui ram ning a kabam thui. Diki. 80 number ruina. Number 80, him luzam khou rui kasat. Twna guay lu sam si salou se. Swan si zeri ri, swan o. 80, 80. Ai pui ta sini gaymei riu ma. Ai pui ta sini gaymei riu ma. Ai lungpui ram hei panloupui nung tang puni. Ai lungpui ram hei panloupui nung tang. Ai kam dat lak khe. pui ram gaymei ram lou puni. Kum suan de. Ding sa lang kani. Guang tu pui ram gay sa kha. Lu phu guang o. Ai suan nimei lang luai the. Ha. Ai suan nimei lang luai the. Tau tu ni guay tuang suan dat pun the. Sai thu suang ai lang na kata thuan sap tang sw kata. Hospital tuang lam thu zaengna ra ra khou pom sw khou pu manager pu tu ti duang na pa tho. Christian Lungzam 58. Suaihiam tiilou khang tingkauh thu, chum da. Samthai thei tingkauh thu tei. Chum da. Za chum da. Samthai ta zu ya. 58. 58. Gay. Diki. Diki. Right, bo. Diki. Samthai. Ding lang na za. Siki la za. Si la za. Samthai e, thei tingkauh thu. Muang le ganvsuang na ding khou. Samthai thei tingkauh ram khou. Salem ram khou samtang ni. Kailuang guay kachak dui rui na. Kailuang guay kachak dui rui na. Luang linglou kabam tui khou. Kabam tui khou. Nang ringmei riu rui galing e. Nang ringmei riu rui galing. Namthan dai gaymei, gaymei khou tei. Ai rui ning e tingsaeng nam dai. Ai rui ning e tingsaeng nam dai. Bumaengh Nthanmei nunc bam tei. Mei nunc bam tei. Kati gun rui mun rui kumna. Kati gun rui mun rui kumna. Ringhmei dui tei luang bam e. Tei luang bam e. Kati gun rui mun rui kumna. Kati gun rui mun rui kumna. Ringhmei dui tei luang bam e. Tei luang bam e. Hei khou tei Khuang diu chui ma au, zau guay katum guay kathau ngam kanu suanmei. Timing khan gei lou kha. Tum, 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 Theihmei kandih lou duna. Kaniw Ravguangc ram gaymei khou. Kaniw Ravguangc ram gaymei. Kaniw mikdui kai lak the. Gun kumna phuanlou ngam puni. Gun kumna phuanlou ngam puni. Kandih kailuang bam e. Katigun rui mundui kumna. Katigun rui mundui kum. Ringhmei dui tei luang bam e. Dui tei luang bam. Ai, suan kum suan. Tingsaengzaeng nzianmei nunc le. Tingsaengzaeng nzianmei nunc. Hei ram gay khou lungcham ni. Khou lungcham ni. Kandih khou bampui ganv kumna. Kandih khou bampui ganv kum. Alung hei gay dat lak khe. Hei gay dat lak khe. Kandih khou ryanrana bammei. Kandih khou ryanrana bammei. Chwnsi zangsi kapumna. Si kapumna. Tingkauh ramdai guang tang pwkhou. Tingkauh ramdai guang tang. Nai lak khe kapum ma tei. Kapum ma tei. Ai rui ning e tingsaeng namdai. Ai rui ning e tingsaeng namdai. Bumaengh nthanmei nunc bam tei. Mei guay bam tei. Katigun rui mundui kumna. Katigun rui mundui kumna. Ringhmei dui tei luang bam e. Tei luang bam e. Katigun rui mundui kumna. Katigun rui mundui kum. Ringhmei dui tei luang bam e. Dui tei luang bam e. Tau ai suanmei ta suan si bo. Hei tu kumna suan tuang the, suan si mai swna ni. Drum bai mo ni tempo khou bai ta mang de, tempo mak khe na kumna. Katumh ni ni khou katumh guay zaeng guay na ni kathau si pla da. Kachang ka khou, umchi, umchi, umchi tu, umchi si tan tu. Tum, tum, tum tu khou pe ta tu suai the. Khala pat tho. 48. Christian Luzam 48. He Kaguang David khwang khou. Zana kahou na luai za de katum katalom za de pi ra. Christian Luzam 48. Last khou revival song lu hu bai lo ra ta. Ai, mi lu suan dai sa, mu sa paro. Lu hu pamei guay ta paro ta. Lu hu pamei line ni paro. Paro zin zan. Zin zan, nungai pang na paro se. Tuna guay ni sa paro se. Mei pui nunc thana gay mei ni sa panu de, mak na paro se. Iki. He Kaguang David khang khwang khou kasu ban suang hat na. He Kaguang David khang khou kasu ban suang. Nang ram than gaymei tei nang rui damclou e. Nang ram than gaymei tei nang rui damclou e. Ai neihlamei mundui tei chakhwan kumna. Ai neihlapui mundui tei chakhwan kumna. Theihmei dui pak khou nang zanc ta thuan bam ni. Theihmei dui pak khou nang zanc ta thuan ku ni. He Kaguang twna nang zanc thuan ku ni. He Kaguang twna nang zanc thuan ni. Kapumna nang dammei guay tei le. Kapumna nang dammei guay tei. Timing khat khou bai sini bai lou na khua. kumna nang dammei guay de le. Kaguang thuanc kumei khwan tei kau o. Kandihmei neihla ngam kandiu khang. Kaguang thow tei sa bam khang samdaloumei tei. Dana kumna ai ni tipna ding ni e. Kazanc gaymei tei le, kazanc thukmei tei. Ryanramei tei ni, ryanrana ai sui ni. He Kaguang twna nang zanc thuanc ku ni. Kapumna nang dammei guay tei le. Kaguang thuanc kumei khwan tei kau o. Kandihmei neihla ngam kandiu khang. He Emmanuel, kandih kathan dammei. Kasan kadiat riatlouna tuang khwan thei mo. Ryanra akhangna tanman ngam kanmei guay. Kau kagun daihpui ram khou kanun how ni. He Kaguang twna nang zanc thuanc ku ni. Kapumna nang dammei guay tei le. Kaguang thuanc kumei khwan tei kau o. Kandihmei neihla ngam kandiu khang. Piang sam khou the, ta ri thu, ta rai de ri thu ta. Piang khou ni, sai thu, thuan na. Ta chuina suan khou. Suan na kha da ni. Suan ni di ha. Thuan na, thuan sai kahaw tun he. Suan laklou ten thuan lu suan ni tom gina. Kum twna. Dingna bammei zaeng na muk gayna phang kalumlou pun the. Guayna pi bung kalou thak lum khou. Thuanc ku khang biumei, aniu lwmmei ringhmei, aniu pu puamei. Pu leng ta daina thuanc ku the. Asei hei, nang ma aniu kaguay neihla kasuamei tuang swna mata khat. Nang tuang latkaeng gaymei tei lu swna, nang ta thuanlou balou kan the. Aniu zan tei pum sw zaeng na, aniu rui na sama lamei. Taanv ma lamei, kau ma lamei, ning ma lamei kaguay ta ringhpouc nuna. Mi tuang hall lung khou rui ta pat makmei dak khou, aniu tuang khuay guay ta kualou pu o ta ringhpouc nunc khou silou the. Kumna thuan timei gaymei, aniu ariu dat lana, nang tuang latkaeng lukaeng gaymei, aniu suanna, thuanna, buanna, nang hym khou aniu thuan chuna thuan ngam khang tei, meic ti nang ringhpouc nang tuang chuzaenghmei, neihla zaeng gaymei, ravgay ri gaymei, thuan ra gaymei tiilou. Mi tuang zingbangc hei, neihla zaeng gaymei tuang zingbangc. Suaihiam gayna laatowmei tuang zingbangc tiswlou o, twna pu le nai pi tuang the. Ta thangc na aniu guay mata khat, thuanlou lana, bualou lana, mi tuang bam pat lana, aniu kaikhunc ta dat puni the. Aniu phay rui ta bam nuh e, gari rui ta bam nuh e. aniu chang sau chang ngan aniu tabam nuh the. Aniu kaikhunc, aniu zialang ta masa nang tuang tingkauh baanchara rui meic pumc sing akhat khat Ringhpouc Emmanuel sw khalou pu o twna huayney pi tuang the. Hei kaguay aniu lwmmei Ravguangc Nac Mpouh Nazarethmeipu Jisu zanc huayney pi tuang the, Jisu zanc khou rui na. Amen. Manga khou.